Naidi karena 15-16 tipra mata ringjak gubak grabai ringjak first plenary session tabuk samung khailai tongo oro prai 3-4 din bai sini sigla bodolok samung khailai tongo yango flag khai jemon aji amno bade yango kaisa stage tongo ri subnai subo samung khainai khaijo nogrok tangnai tango 3 rok haino hai yango bo takisa stage ko yango haino hai hakorok chogui samung khaipai fan rok khajilai tongo tei yango phaijak kwbangma borok samung khainai rok flag rok subnai rok sigla bodolo yango tei ground rok poriskar khailai tongo prai oro kaitham stage tongo omo hwnkhe jotono selai kotor kasi kaibrui wngnai tei kaisa tabuk tangnani chengui tongo omo hwnkhe yango main road আচ্ছা ভাই তোমরা কয়দিন ধরে কাজ করছো না কয়দিন আজকে 6-7 দিন বড় হাতে বারসা রক্ষা খানা রমই সামখামান আর